IFM News Regional. Pinilaan ng tila Union Police ti lalaki akaraman iti trending video anang libas ken nakikinamat kadigiti pulis manipud bawang aging gana iji Agoola Union. Kalpasan ang mairaman iti aksidente ti lugan idi Sabado, Marso 14, iji Barangay Kinavite, Bawang La Union. Nadungpar ti lalaki nga agnagan ti Ray Joseph Vizcarra de Castro agtawen to 45 awanan ti asawa ken nagnanaed iti Barangay Ligas, Bacoor City, Cavite. Inmaneho na ti puraw nga SUV ken ti sarasarunwen na kotse ket inmaneho ti maysa a kameng ti Philippine Coast Guard ken nagnanaed iti syudad iti San Fernando, La Union. Nagresponde ti Bawang Police Station tinaso a vehicular accident ket naimbitaran iti dua a driver iti police station. Imbes a sumurot iti linteg ni De Castro ket may pagarup a pinataray na ti turturong na a kotse a nagpaabagatan a direksyon. Ditamet ti nakinamat digiti otoridad ti sospek ken nakikoordinarda ti daduma a police station partikular ije Agoo. Apaman ang natiliw ti sospek ket na corner daytoy ije Barangay San Marcos iti ti Agoo ket agparparang ang nakadungparpay daytoy ti sumagmamano a behikulo agraman ti patrol car ti Bawang Police Station. Pinaputukan pa ti pulis ti akinsango aligay ti kotse ti sospek tapno mapagsardeng ngem nagtultuli lat ti panagpataray na. Nagpatingga ti panagkamat iti Barangay San Marcos Agoo ken nagbalay gida na flag down ken naarestar dati sospek. Awan met tinereport ang nadangran ti insidente. Malaksid ti pan nakadadael dagiti lugan akaraman iti aksidente ken saan pay ngammo ti pakabuklan a damages. Basa iti report ket inturong digiti otoridad ti sospek iti Caba District Hospital ngem may pagarup a nagkedked nga agpaisidong iti medical examination ken alcohol breath test. Sumango ti sospek iti kaso a reckless imprudence resulting in damage to property, disobedience to person in authority ken direct assault. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.